Мудак, блядь. Сука. Киһи стрим холбото да он сразу сверли гынан киирэн барда мудак. Мудак, вообще сосед мудак диэн бар. Дьэ, Блин, бүгүн күнү быатыыр буолуон. Киэһэни быатыыр буолла. Олорон чат. Үтүө киэһэнэн көрсүспэтэхпит ыраатта. Да, сосед, я тоже рад тебя видеть, блин. Бэҕэһээн стримнары гыммытым, бэҕэһээ тыаабатаҕа этим мудак, блин, кэлэн стрим холбообуппар дьэ тыаата. Еще отличное начало да диэххэ Приветтэрин чат үтүө киэһэнэн. Вот. Балыыһаттан таҕыстым, дьиҥинэн тахсыбытым вообще ыраатта. Ону бас кэпсиэм билигин. Чисто по порядку кэпсиэм. Туох буолбутун, балыыһаҕа миигин тугу хайаабыттарын, эмтээбиттэрин и так далее. Уонна туох будущее туох баарын, идеялар эбэтэр планнар баалларын кэпсиэм. Так вот, ладно, по порядку. Так, мин 16 чыылаҕа этэ. 16 чыылаҕа мен туох киирбитим, балыга киирбитим ревматологияҕа по связи с болезнью, хотя мин ыдьыатам төрүт. То есть мин нормальныйбын, только мин эти эмпин ыла иликпин, вот. Эмпин ыларыбын, короче, балыга киирбитим ревматологияҕа, вот. И онно биир неделя сыттым, өссө мин вообще-то бэҕэһээ, э, ох, бэҕэһээ буоллай. Понедельникка тахсыахтаатым. Вот, сарсын тахсыахтаатым. Ду, эбэтэр бүгүн. А, бүгүн а, бүгүн понедельник туда. Да, бүгүн тахсыахтаатым. Дьиҥинэн, по идее. Но мен быраспын кытта еще баайта кэпсэппитим, типа, по-пацански, да, хотя кини еще. Вот, кинини кытта кэпсэтэбин, типа, слушай, бро, хайа миигин таһаар балыыһаттан тоҕо диэтэр хал буоллум. Суббота, воскресенье, пятница мен тугу да гыммакка ыһытыам үһү дуо диэбитим кини быраас окей таҕыс давай дневной станц блин ити куһаҕан баатыл стационарынан короче тахсаар диэбитим мен мен ону окей диэбитим уонна тахсыбытым вот уонна пятницаҕа дьиҥинэн стримныахтаа этим даҕаны настроение ынырык куһаҕан этэ я даже разбил кулак короче куһаҕан настроениелаах буолбуттан Ынырык эрэйдээх күн ааспытым пятницаҕа. Вот четверга еще баатык тахсыбытым, үөрэ-көтө ол кэнниттэн пятница кэлэн тобуктаан вообще настроением суох этэ в связи с работой и жизнью, короче. Разочаровался. Вот. Блин, пока нормально. Суббота, воскресенье хайалпыт. Мин табаарыстарбар баран кэлбитим, баттахпын кырыттарбытым. Кстати, баттахпын көрдөрөм. Жестко красавчик буолуохтаахпын. Эбэтэр биир неделя иһигэр успейдан уларыйан кэлбитим буолуо вообще жестко. Ну, блин, пока это не настроение еще. Ол настроением холботум. Суруйун бара мин номер бар диир батта айка онно ту ханнык эрэ бизнестаах ол хоруйан эрэр буолахпыт еще ол буолахпыт мать баран зонуун да итикиэх ту манна бэйэн номергын пропагандалыгына диэппэ энде так Хайдахын тугу гынаҕын да туох доруобуйам үчүгэй там эмпин короче биэрдилэр балыыһаҕа протоколбун суруйан биэриэхтээх этэ по идее бүгүн ким бырааһым гынан баран успейдаабата ол иһин протоколбун выпискабын уонна военкомат актын кэнники суруйан биэриэх буолла харсын биэрбэтэ буолла тоҕо диэтэргэ харсын бырааһынньык Дьэ. Харсан бырааһынньык батта туох бырааһынньыгай да билбэппин даҕаны сорох дьоннортон бырааһынньык дииллэр буолуо А я не знаю, я не в курсах туох бырааһынньыга. Ханна үлэлиигин блин миигин туох это бар эм биэхэ бассыбаккын дьэ баран үүрэн кээсилэр миигин туохтан собеседованиеттан туохха киирэ сатаабытым мин Екі тылларга киирэ сатаабытым СММ менеджерынан өссө монтажер буолаарыбын ханна эрэ киһиэхэ суруйбутум ол киһи эмиэ аккаастаабыта. Өссө биир киһиэхэ суруйбутум кини буолан пока опять насчет монтажа өссө системнай администратордарынан буолаарыбын суруйбутум. Даҕаны онно эмиэ суох вроде бы үлэ подходящий тоҕо диэтэргэ миэхэ тугум суох. Тоҕотой? Годовой, туох диэн буолар? Опыт работы, короче, фух, төрүт биирдэҕинэ. Мин биирдэ үлэҕэ киирэн көрө иликпин. Только подрабатываю, типа рекламалары оҥортолон Валяны кытары. Уонна бүттэ. Биирдэ крутой официальный үлэҕэ киирэ иликпин. Ол ким да миигин ылан баҕарбат. Хата эһи хата эһиги хайаан эрэ сүбэлээн эрэ ханнык үлэҕэ киириэххэ сөбүн. Который монтажер эбэтэр потом SMM менеджерин диэ курдук миэстэлээх буоллаххытына, вакансиялардаах буоллаххытына. Вот. Эти үлэ темата, блин, миигин ыныр кыырта олох. Тоҕо диэтэргэ ити мин хоруйдаҕым дии ким собеседованиеҕа барын кэллэм дии ЕКТ-ларга там ЕКТ.ру диэн сайт баарын билээк баттады. Вот онно мин типа новостной дежурный диэ курдук буолуохтаах этим, ну типа биллэриэхпит диэбиттэрэ где-то в течение недели этиэхпит диэбиттэр но неделя шла шла уонна неделя вообще ааспыт ыраатта ол кытын бэйэлэригэр зонан ыйытабын бата чё хайа мигин принимайдаатыгыт туһуохту дии Сусанна кэллэ бар кэпсиэм сипле аан арыйан бар кэлэн Ааммын Паспар Так, Сусана кэллэ. Сусана кэллэ үлэттэн. Вот Сусана үлэттэн кэллэ, мин үлэбиттэн кэлбэппин. Дьаава. Так вот эти, туох диэбиппин? А, эти были, ЕКТлар, вот, чтение недели этиэхпит диэбиттэрэ. То есть биир неделянан биллэриэхпит диэбиттэрэ. Мин бэйэлэригэр суруйбутум. Кинилэр буолан, нет, уже биэхэ атын киһи үлэҕэ киирдэ, уонна миэхэ төрүт ол туһунан биллэрбэккэлэр просто идиоттар. А я такой, блин, жестко кыһырбытым тоҕо эрэ. Вот. Ити курдук. Стрижку покажи, да. Стрижку показать-то, блин, похожу. О, о, вообще. Бандит курдук буолупа. Да? Мамбеттер, Мамбеттертан вообще ураты булуоххут Ну, то есть, буду сливаться с мамбетами, то есть, мигин таайаххыт суох, ким ханна А? Мимикрирую, да. Вот А? Ну, типа, если чё, типа, самайна бонжи, ох, сука, ох, суоҕу диэ курдук көрүм, бля, барташилим шрам балааммыт ити Баһалса ужас холбугун да чэ баһалс туох ужаһын этэ не ужастара көрүөх маҕап ай даан сүрэм хайдар буолла ужастарда инфарктаахпын Хара бэккер көрбүтүн да көрөн аха кстати көрбүтүм ону вот батам хайдай а, а Валя где работает Валя тух скульптор дейсің бля туох моделлер диэн буолар что ли ну 3D моделированиены оҥортолур туохха Дизайн мебели, короче, да. Ханыра это у меня есть. Вот. Кирилл, здорово. Блин, Валя, кстати, тухадер. Питерга, Москваҕа сылдьар сотору кэлиэхтээх. Типа ынньана хайы барбыта, шоулу барбыта. Вот. Да мин сох елка. Мен манна олоробун балыгатабын. Кстати, сүрбэ тохсуска тохха кириэхтээхпин. Э, барыахтаахпын. Военкомакка барыахтаахпын эмиэ докумуоннарбын туттартыы, что я действительно типа туохпун туох диэн буоларый? Ну, типа артриттаахпын, спондилиттаахпын, мигин баалса пожажа туох ылыман. Армияҕа ылыман диэ курдук докумуон илдьэн биэриэхтээхпин кинилэр окей диэн подтверждение суруйаллар бүттэ уонна миэхэ туох биэриэхтээхтэр военный билет биэриэхтээхтэр и все как бы я свободен от армии. Вот. Дьиҥинэн план оннук. Только вот эти быраһым суруйа илик миэхэ елка. Сүрбэх сыска хуруйар ини, надеюсь. Сүрбэх сыска хуруйдаҕына, чё, мен сразу докумуоннары ылым, уонна сүрбэх сыска сразу докумуоннары баран биэриэм этэ. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Вообще чокко буолуо этэ. Ханныгы эмит онньууну онньооруй. Не, онньууну пока онньохпун баҕалаппын. С 1 по 10 мая только буолар быһылах батта онньоон этэбин ду ту тугу этэн хотторон кээстэ оны сообщение аахпакка аллым этиҕэ Че у тебя с челкой сделали? Челкам да. Это челкам, короче, мен маны күйэһэ быраҕа дьон кини нар түһэ жир. Акара көстөр. А, выходные де. Билбэтим, мен мен үлэм суох, так что миэхэ күнэ почти что выходной. Хотя не, мин домохозяин буоллам диэн, миэхэ үлэм хаһан да бүппэт. Бүгүн, кстати, мин балкону растаатым, жестко, жестко растаатым, вообще бидде хохолла. Чисто по красоте буолан. Улахан баар стол баара биэхэ манна кэргэ Сусана олорбут остуола. Вот, ол остуолу аны балкоҥҥа тастым. Балкон аана баччыка кып-кыракайса, онтон стол баччыка кетит, короче. Ону жестко өйдөөх буолаам токуйдаатым. Уонна, короче, хаятым. Аптаах палочканы кыччатан кээстим, оны киллэрэн ээстим. Вот, жесткой бына. Вот, бүттэ уонна мин туохтаан достижением бүгүн күннээхэ суох. Кстати, харсын туохтар кэлиэхтээхтэр доставщиктар, онно туох аҕалыахтаахтар. Оһох аҕалыахтаахтар эти газовая плита. Ону көрсүөхтээхпин таарыччы уонна бар докуманнарбар сүүрүм ким билэр если быраам суруйдаҕына конечно хаан видео тахсар видеолары оҥоро сылдьабын биир туох игровой видео оҥоһулла монтажтан сылдьар хэп Иккиһинэн буолан туох үлэ тематын туһунан видео таһаарыахтаахпыт даҕаны мин онно короче идея төбөбөр киирбэт үсүгүн типа мин үлэни үллээбэт буоллаам дии мин үлэ тематыгар олох куһаҕан куһаҕаммын то есть опытым мин суох типа туох куһаҕанаа үлэлиир туох үчүгэйдээр үлэлиирин диэн курдук туохтары өйдөрү санаалары төбөбөр мустахпына то мин крутой еще идея жизнь жизовая видеоны оҥорбут киһи диэн толкуйдаабытым вот ону оҥорорун толкуйдуу сылдьабын уонна кстати биир табаарыһым хайах буолбута Степа диэн табаарыстаахпын кини блин Москваҕа сылдьар ону кэлбитин кэннэ баҕар биир видеоны озвучкалыахтаах сөп оччону кини озвучкалаатаҕына оччо сразу таһаарыам вот даю слово кыдьыкты честно пионерское домик ту туһунан тахса а домикс видеото да тахсыа только тоҕо тала иликпин видеотын оннук элбэх видеолаах миллионунан видеолаах вот онтон биирдэстэрин ханна эмит чэпчэки соҕустары бастаан озвучкалым ол кытта ыарахан видеоларын тылбаастаан саҕалыам вот балыга сытан мин тылбаастаабытым аҕыйах тугу видеоларын ыарахан баай Вот прокрастинацияны озвучкалыахпын баарыбын да онон кыарахан олох киһи сүгүн хайаҕаттан Надеюсь, видео про Overwatch. Но Overwatch точно баар оонньуулар нарезкаларыгар. Онно этэбин да туох-туох баарын, если не боитесь спойлеров, спойлер хабыхытын баар боппулахтын этем. Онно Dark Souls бар, ДБТ бар, GTA бар. Прикинь, GTA бар. Gears of War бар, кыракый Garry's Mod, Baldur's Gate, Хэн симуляторын элбэх буолу, Overwatch бар. Онно Валяны кытта ханнык тупой байны туох эрэ тупой байын юлар оонньообоппут вот олор киириэхтэрэ. Алдьаммыт төлөпүөнүк баар киллэр почему бы нет. Онно онно өттө олах вот эти нарезкаларга эти видеолар киирэллэр. Онно пока ох буолах. Саҥа видео тахсара эбитэ буоллар да мэминник тиһаныам саҥа видео тахсара эбитэ буоллар наада үчүгэй буолуо этэ дип эһиэхэ даҕаны үчүгэй буолуо этэ миэхэ даҕаны мин эмиэ видеолар таһаартаан баран сынньаныам этэ биир ый икки ый буолан баран өссө таһаартыам өстө туох этэ. Николай Аты саҥа видео таһаарбыта дии, кстати, көрөөрүн. Киинэ таһаарбыта целый, короткометражный, конечно. Но ол да ол еще бы. Ону рекламалатам дии Дискордка. Эй, Дискордка дии, Инстаграмҥа комментарийдарга онно жесткое бай обсуждение ол тоҕо ким эрэ жестко маатырлаах куһаҕан бай киинэ диир сорохтор вообще шедевр дииллэр вот ону курдук мнениялар иккинэн икки аҥа арахсаан ыллылар ин вот ким эрэ үчүгэй диир ким эрэ куһаҕан диир Там мин санаабар үчүгэй байтык устубут кинилэр наада буоллахтар как всегда биир аҥардас комедияларынан туохтарынан олорбот буолуохпут детсадтарынан да Вот. Ини курдук чернухалаах эн видеолары устуохха наада миэхэ бар эмиэ. Аныркуан кисель оҥорбуппун вообще аныркуан. Халас уга кисель буорбуппар аныркуан табылыт. Тыбнууга быдан шүт табыллар ведь. А игра про псюны есть? Ох, она киллэрбэтэ. Запись таҕатаам даҕаны улаат. Николай Ютубун аата кими? Николай Атте диэн. Вот, омук туруллар, тэҥҥэ оҥороллор уонна Атте диэни. Николай диэ, уонна Атте дии. Оччону булук кини канал. Фигня какая-то. Иһэбин иһэбин онно. Куамма. Агент мама төһө үчүгэй да стоит смотреть. Стоит тратить мани да. А зачем тратить мани? YouTube баар бесплатно. Вот, маны гына. Так. Блин, омуктар үйдүм Вот. Ону гына тэп бу агент мам сразу кэллэ 118 тыһыынча просмотрдаах кирдиит на русской даже дубляжта бар уолаттар даже маны кымыттар баттан бастан сахалыы озвучкалаатахта эй уһуллахтара дии ону поверх них короче бэйэлэрин же куоластарын нууччалыы бартан хайаабыттар переводтаабыттар уонна озвучкалаан кэспиттэр еще бай такие Ну, нормально, то есть э, те же голоса, только на, на, на русском ехают. Ол нормально так. Ну, не знаю, момент, мамбет, мам, мамба действительно. Агент мамбаны на особо үлэбэтэ. Дьиҥинэн чэйин эттэххинэ, хотя уолаттар уолаттар убаастыгын нормально по видео киинэни оҥорбуттар. Вот, только вау диэбэтэм, короче. Бидде көрүөххэ киинэ. Сыграем сломанный телефон сейчас. А, это Кеникеос. Кеникеос соус онньор ведь. Ну, если что, мигина дохоньор. Вторая часть, вторая часть попадать просто русской. Ничего дубляж что. Так. А, иккис чаһа диэн эти трупага этэ, эти, которые тохта. Сиквел, да? Э, не, не сиквел, тохтем было это. Начало, короче, до, до фильма «Агент Мамба». Тохтем было это. Приквел, сиквел, ремейк, и все. Тут нет, блин, знаешь. Слава дороге. А, приквел, да, точно, приквел был. Сиквел он в приквел диэни бутуйан киһи карабайтык. Слава Алексеев дороолорун вот киирбит хаһыытый да сүрбэ биирбэ патта приветтерин киирбит дьоннорго. Welcome back диир батта балар. Спасибо. Здорово. А? Тотинсан. А, ну да, это и так эттиме. Агент Мамба иккис чаһа бар да Ну так кинотеатрга билигин тахса турар диэн. Сразу таарбаттар ол где-то сыл аҥаара буолан баран биирдэ таарыахтара ютубка. Скорее всего. Мен дьуатам эти трупактарыгар а так сорох дьоннор үчүгэй дииллэр. По этим көрдөхпүнэ. Билэр таарыһым бар вот эти ылдьа Боинстартан вот кини тугар инстаграмыгар киирэн көрбүппэр дьоннор жестко бары хвалит его фильм он эн типа крутой такой күн диэн суруйаллар инэ киниэх а так бэйэм көрбөтөм Mortal Kombat золото баран кэлбитим сасаанылын Mortal Kombat нормально биирдэ көрүөххэ. Хаан саҥа озвучкалар тахсаллар. Оттон вот оҥоро дьон. Только вот мин элбэх бай видеолар оҥортуу дьон. Там озвучкалар бааллар, домик скина бар, үлэ туһунан бар, индрайвер туһунан бар, өссө онно туох туһунан бар. Онно оонньуулар видеолара бар. Онно монтажтыаҕа дьон. Оонньууларым, короче, материаллары элбээн алла сөп. Онтон ылтан миэстэ таһара таарыйа хайахпын баар монтажтан киэхпин баар Так. Кимиэхэ тоҕо суруйабытый да ким эрэ номердары ыыталлар диэди. А Mortal Kombat есть в интернете? Хочу спиратить. Ну, бар было пиратката. Тох мен пиратскай тохтора өйдөбөппүн. То есть, билигин уже аныгы үйэ буолла. Цифровой индиан суох, да? Все, блин, любой вот чумовой терпение ылла, например, мена, да? Вот. Вот, маны ылаат, да? И просто, короче, сиэпкитер маннык уктэ наголо. Оны кинотеатрга самый кэнники рядка олорот еще сиргэ, да? Оны тупо устан саҕалыыр манна. Олорот хамсаабакка да? Оны качество будет лучше, чем Ынырык куһаҕан пережатый качестволаахтар батта. Вот көрбүт буолуохтаах по-любому туохтары пиратскай киинэлэрэ да. Звук говно, качество ынырык куһаҕан барыта хабыс хаанаҕа туох да көстүбэт. Но маннык төлөпүөҥҥэ уһуллаххына качество гораздо лучше будет. Вот так-то. Тоҕо нормальный камераны маннык GoPro-нан не устубаттар, если пираткалыахтарын баара буолуохтарын. Деда, почему вообще маны кып-кыра куһаҕан баайса провойга усталларын курдук туппатахтарына. Нет, он конечно туппаттар, просто терпи маны кол ой алхас холбонаан битек это камерам он запись турар эбит киинени быһа сорян это никтих было типа тупо на дурачка нюхая было Ну, мин уонна типа кинотеатрдарга особо кэтии сатаабаттар даҕаны. Если, конечно, эйиэхэ маны камеран, короче, маны вспышкалара умайан баран турбат буоллаҕына, конечно, таким да кыаммат. Mortal Kombat пиратката баар да. Resident Evil Village будешь играть? Конечно, конечно. Годзилла против Конга норм, билбэтим көрбөтөм. Бүтэһик кинилэртэн мин тугу качайдаабытым. Вот бүгүн Ой, дьэ, ёппун Эми Эмиэ сосед быттыһанар. Эти лучший фильм ылбыта это Оскар. Земля э, кочевников, вот. Вот он и качайдатым, вот он көрөөрү гыммытым, он пока забил. Типа стримнан бүтэн баран бидди көрүөм баар. Человек сосед. да. Коля играет Бавр, Брав, Бравл Старс, а не PUBG. А, мен бидди стримда не опу. Так, туох дииллэрий? Өссө ким бир тоҕо интэриэһинэй вопрос ыйыппыта. Видеоларгын наар сөбүлээн көрөбүн чиккис видеолардааххын спасибо. Спасибо, бро. Так. Туох телефоҥҥар пабыга баар дуо никкин ыытыы мин номербар суруйар. Уол вообще жестко отчаянный вот такие вид. Это мен не ПБГ оонньооппун вообще. Миэхэ төлөпүөмэр биирдэ оонньоһуоҕа. Манна чисто мин деловой киирэн төлөпүөмэр. Онно туох баар чэ оонньуулартан. Хотя оонньуу суох буолуохтаах. Хаһан эрэ тупой бай оонньууну качайдаабытым мээнэ залиппай. На не хоохуйт хоттор билип. Тоже маны шариктар маны кытаан короче по кубикам короче олону курдук органоид тутугар диэн ааттаата. Тутугар. Ну эти курдук тупой бай оонньууну качайдаабытым. Маны бүттэ. Оонньооппун этэр. Отброс озвучкалаан ностальгия эх. Онно YouTube таһаттарбат буолла миин. Авторскай правалар сииллэр. Уонна туох этэй? Аҕыйах баар просмотр буола ВКонтакте уктахпына. А так хаһан озвучкалары гыммытым отбросалара. А, что ты думаешь об уходе Джеффа из Blizzard? Ты печаль где-то, сүүрбэ сыл нормального еще батя күллигин вакытын бараалаанды. Ну, тур причина лаулу, скорее всего, разногласия с верхушкой болу. Ну, либо человек просто задолбался ол клепать одно и то же, ол барбытал. Ким билэр. Ну, надеюсь, руководитель, который Джефф Каплан, он тоже киирэр киһи үчүгэй буолар ини. Ну, көрүөхпүт. Хайдах Overwatch ытарын төһө тугуйын хайылларын интэриэһин сүтэрбэтин көрүөхпүт. Музыка улахан баайа буолах. Да? Оны биир баай музыка тыа да тыа маҥаттан бу. Атын түмит холбуха олла. Атын, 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 атын. Атын тохтоох что ли? Не. Авторские правалар миин сиэхтэрэ музыкалар холбоодохпуна. Так, ханна барым манна? Без авторских прав музыкалар. Ну, буйын курдук. Блин. Ханна барааллар? Нормальный туохтарда этим мне. Музыкаларда этим мне ханна бараамыттары бары. А, маны холбох. Диско Элизиум кеннерин. Почему бы и нет? Сибирь авторские праваларын наха себеттерини. Кстати, Диско Элизиуму кайдема. Еще и баню. Балыгы сытан онньоон барайан кэс майка халайан алым уже. Кэнники хаана эбит онньуом диэн санаатым. Земля блядский кочевник получил лучший фильм. Чё за дикость? А чё так? Джек типа против, что ли? Ханнык киинэлэхтэ это санаа начало. Тора про, про геев киинэ, да? По-любому было это. Тора. Лун, лунная клизма диэн киинэ по-любому лыхта это, да? Не. Туох еще киинэ тахсыбытай бу ааспыт алгатта. Ааспыт ааспыт сылларга. Ду? 2021 сыллаахпат. Уже итог оҥорон эрэллэр что ли? Сыл почти. Ну, саҕаланна уонна итог уже. Уже үс күн ааһан эрэр дии. Бак киирдэ здорово. Как пройти хранитель бездны? Ханна, туохха этэ? Туох хранитель бездны? Анатолий, здорово, Дим, здорово. Коля, что ты, а что ты думаешь, что похоже? А, на 5 да? Так. Так, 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 так. Знакомая музыка пошла, да. Конфуз ааста да дии. Конфуз ханна көрдүн. Прохождение Мафии 2 не будет, если он кэтэр буолахына хоох. Мафия но них барбапа. Балар Dark Souls олар олар батты. Еще олаттар балаппата. Мига вообще ыңырбаттар. Йо, башыматтар. Дьаабы дьоннор дии. Типа мин кинилэри наар ыҥырабын оонньууларга, онто кинилэр миигин ыҥырбаттар. Дьаабы дьон. А, Dark Souls где? Ол иһин ханна эрэ истэбин, как пройти Хранитель бездны. Хранитель бездны диэн ким этэй? Көрөм эрэ Хранитель бездны. Кто это? А, который эти хэляпэлэх, аны элбэх өлөрсүһү дьоннор диэ. Тух. Ну, үөрэтиэххин наада. Мувсеттарын, скорее всего. Кэнитиэр киирэ сатаай. Нар босстарга, Dark Souls'тарга да үксүн туохтарга киириэххин наада. Кэннилэригэр эмээлэрин кырбыаххын наада. Очо биддер кайан. О, былаасы киирбэт. Здорово. Туох буоллай дип. Балыһаттан таҕыстым. Балыһаттан тахсыбытым. Ну, дьигинэн четвергэ тахсыбытым. Ол кэнниттэн дьэ хаҥардыы хайаан эрэбин. Стрим холбоон эрэбин. Слабый же, ну, перекачанный болохын, да, конечно, слабый. Любой бостер слабый. Мөлтөхтөр. Геншин Импак онюгун, аняапа. Вику не зовут на вечеринку в Dark Souls 3. Ну, блин, елкалар. Табаарыстарым диэн ааттаналлар эрээри елкалар. Чэ, боллум боллум. Осуждайдаап. Стратегия онньугун да мин пошаговайдар эрэ сөбүлүүбүн туох курдуктары. XCOM диэ курдуктары туохтары туох этэй Баннер Сага диэ курдуктары. Вот Баннер Сага XCOM еще пошаговайдар оонньоон көрөр, если не отах буоллаххына. Реальный пошаговайдары, ну типа в реальном времени барар пошаговайдары атааппын сүгүн. Total War ханда не отам сүгүн. Диана, привет, привет. Чэ, мин барабар бардым да. Барабар бардым. Чэ, давай. Ылдьыбакка сарт барда үчүгэй буолуп, спасибо. И так үчүгэй курдукпун. Этэҥҥэбин просто балыга туохтарбын, докуманнарбын оҥорту барбытым. Обследованиеларга. Тарчы военкомакка протокол бар, эмпер, уонна просто так потусить, почилить. Икки оҕонньортору кытта ыһыттым деп бастаан. Ол кытта биир оҕонньор выпискаламмыта уонна кини ону тур син эдэр соҕус кии киирбитэ отуттаах. Вот кини эмиэ ол бара сонно маны ыйытар типа ол бу курдук оонньуулаар диэн курдук. Ну, есть с кем поболтать. Хотя биир оҕонньор Дота диэни билэр этэ. Оҕото доталыыр үһү, короче, жестко түүннэри бы клавиатуратын тыатар үһү. Оннук диэн кэпсиир батта оҕонньор. Жестко туох аныгы баайа оҕонньор этэ. Туохтарын билэр. Типа хайп диэн тыллары билэр, мем диэни билэр. Ну, короче, туох бай. Аныгы баайа оҕонньор этэ. Так что өйдүүр этэ. Гаджеттары барытын билэр диye. Наар интернекке олорор буолахпыт. Ол Кстати, мин баар көрө олорор оҕолор. Мин киниэхэ каналым аатын ыыппытым. Вот баар кини көрө олорор буолан привет. Эрсан олох номерин олох пиарда да пиарда. Кимде хоруйуо. Эрисен бағалар бағарар балахпат. Ду хайдах. Кыыһа суох буолуох. Хентай диэн тугун билэр да ыйыппатаҕым. Билэр оҕоло скорее всего. Оҕонньор туох этэй планшеттаата оны планшетыгар наар интернетин хаһар буолаата. Скорее всего, даже, даже билэр буолла. Так. Напиши ему куда. Чтоб мин номербын спалили да. Айсен, спасибо, бесик койга. Махтал. Туох диэрий? Хаһан саҥа озвучкалар тахсаллар? Тахсыахтара бро. Тахсыахтара. Так что на долгуйума. Анскы ыйга по-любому таһаарам. Билигин военкомаппын дьаһайыахпын наада сөп, ол кэннин да да хайыахпын сөп. Видеолары оҥорон саҕалыахпын сөп баар. Так, музыка каравай, да? Чуванок турдун. Так. Позвони с телефона Сусану, чтоб... На, Сусану, чтоб, типа, эми халамуруга. Не, ребят, не да. Так, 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 так. Хата холбомокко турар туох вот ВКонтакте эрийэхтэрин сөп бата вот миэхэ хата эти функция арахсан турар эбит типа любой желающий миэхэ эрийэхтэрин сөп этэ ону мин арааран кээс арааран кээспиппин точнее еще хата Ону билэллэр эбит олорон онно эрийэхтэрэ этэ дьоннор миэхэ. Так. Ты где-то в другом городе живешь, Так, чат эмиэ үлээн ыллады. Тумит суруйун. Тумит, любой, любой вопрос ыйтан сипне эппиэттиэм тумит. Сиплемин таскаатыйым оны Dark Souls кыларым. Пока баар эрдэхпинэ. Бүгүн эрдэ утуйуохтаахпыт арба. Сусана эрдэ утуйуоххана диир этэ. А, Саня, ты не Мишка, здорово, Дим, здорово. О, Мичурек, здорово. Аббе, диэбэтэ ол. Саҥа видео таардын да оһохт. Көрөм эрэ сиппин. Оҥорбут да оһохт саҥа видео. Сейчас мы посмотрим. Елка саҥа видео таарбатах буолаххына Дьаакин. Пока. Үс неделя анараа түтүртүгүрэ Эх. Где контент, Якутплей? Где контент? Өлбүт канал диэн суруйбуппут. В смысле өлбүт? Ты же нормально так начинал. Вот так просмотрим вроде баллы. Ну, ради 500 подписчик туһугар Почему бы и нет? Так. Почему я вечно зеленый был? Туохха освещение. А, оҥоро сылдьабын диэбэттэ уол. Красавчик. Молодец оҥорор булахны. Тоҕо наар от күөх билий да кыдьыкты көр бу. Оттеногым наар от күөх буолан Я Халк? Диэбэтэр Халк буолбатахпын. Кажись, бу алларааҥҥы подсветка, короче, үөһэ маны хайыыр уонна экран уота фиолетовай дьүһүн, кыһыл туох микрофон хайдара освещениеҕа типа маннык буккуһаллар уонна от күөх оттенок тахсар что ли хайдах я не понимаю. Ол эн саҥа камера ылыахпын баара оны чтобы барыта үчүгэй буоларын курдук. Вот. Саҥа камера ыллахпына, вебка ыллахпына чоккай буолуо этэ. Киһи олоҕун саната диэн тугуй кыыл олоҕун санатын а ыйыппытын дии бака ыйыппытын дии олохтору тэҥнээбэт поэтын Мичелек, спасибо. Терненький Махтал. Спасибо. Спасибо, бро. Тугу гынарбын билбэппин да үөрэммин. Спасибо. Халк брата да. РПГ, Коля, то РПГ. Э, РГ, РГБ. То есть. РГБ диэн ты? РГБ диэн. А, туох это. Понял. Быһаарахтара сиплечатка ынырыкыр туохтара. Википедияттан. Так. Туох этэ балыга сытар буллаам дьэ ону короче кимнээх кытта кэпсэтэбин эти бииргэ сытар дьоннору кытта да биирдэстэрэ оҕонньор биирдэстэриттэн син уже олоххо опыттаах соҕус киһи мен вообще зеленый киһибин диэххэ вот үһүөн короче араас поколенияларбыт оны аахсыбыт короче типа оҕонньор СССР бэрэмэтигэр быдан үчүгэй этэ диир ким эти хаастаах киһи буоллаҕына туох диир билиҥҥи туох быдан үчүгэй диир ну типа билиҥҥи олох быдан үчүгэй СССР. Наоборот, хоҕо куһаҕан. Э, хоҕо үчүгэй диир, то есть не курдук типа отцы дети типа Иин соҕоту. Самай үчүгэй оонньуу. Самай үчүгэй. Да, кэлэн. Истина, истина, брат. Спасибо. Махтал. Махтал улахан донатка. Блин, елка, кини соҕотто эти улахан донатны. CSGO самый еще ким ону хайаабат ол киһи пидорас. Если CSGO-ну убастаах буолаххына бүттэнэ. Натуралгын индин. А, нет. Хайдах ааҕыллар иннигин? Гадон. Гадон эттэхы а о здорово здорово. Так. То телегум. А, вот, короче, аахсаба диэн дэлби. Эти оҕонньоттору уонна эти киһини кытта мийтын ыйыталлар бат вообще туох былааннааххын дииллэр бат миэхэ туох баҕа санаалааххын дииллэр мин була баҕа санаам диэн типа не знаю типа баай буолуохпун баарабын дьиэ ылыахпын баарабын сири дойдуну көрүөхпүн баҕарабын диэн кэпсиибин оҕонньор булан тэйэн баҕа санаан тугуй диибин диэн ыйытабын миэхэ баҕа санаам диэн суох диир мен уже олохпун уже олорбут киһибин 60 саастаах тоох диирбэт ну дьоннорум здоровый эрэ буоллуннар диэх курдук биир эдэр уолга эдэр уол диэн отуттаах Яшка ну давай по именам диэн Николай диэн ааттаах оҕонньор уонна Яшка диэн ааттаах 30 саастаах дьэ вот Яшка уола тоох диир киниэх кризис короче среднего возраста үлэ бар чүөччүтэ бар оҕото бар тохтолбута бар да онно манна барытыгар күүлэйдээн кэлбит ону маны барытын боруобалаабыт уонна биир да интэриэһэ суох буолаабыт ону кэпсиир Спасибо, Кирилл. Спасибо. Сердечко, сердечко. Ой. Комиссия төлөөтө оттубул. Спасибо. В натуре оҕонньор дед инсайт эбит. Так, Довид Тайыл ныраларын дирстерим көрбөтө хырааппыт нырава. Вот, эйигин эмиэ көрбөтө хыраатта. Так. Миэхэ кэпсээним бүтэн алла онно. Туох кэпсээннээхпин өссө. Балыыһа ынырык тоска, короче. Аһыы-аһыы таҕын. Ну, то есть астара аҕалаллар. Ну, постоянно аһыыппаккын там хасардаайын нар хааһы там геркулесовай мааннай хаа эбэтэр туох эрэ куһаҕан бай хааһы эмиэ туох диэн ааттаан билбэппин даҕаны плов макароннаах этин аҕалаллар балык аҕалаллар вот күнүс син астана нормально киэһэлик ну киэһэлик эмиэ вроде бы норм соус астара эмиэ биэрээччилэр гречкин вот аһыы-аһыытаан тугу да гыммакка мин бырааспар хата үлэтин аччатаммын обследованиены барытын аастаам дии тааттаа сылдьан эппитим дии хаанары тааттаа бардым мин диэбитим дии вот онно баран Бартын обследуйся гыммытым, онно результаттары уже бар этилэр миэхэ орохторо. То есть Мантукина бар этэ, рентген бара. Человек сосед там это. Вот. Бырааспар үлэни иниккынан аччаттым, ол балыга өр сыппатым иниккынан. Мигин үчүй диэбитэ, оны таһаарбыта. Вот, онно бүттэ. Балыга вообще таскает. Күнү быһа нар биирэ. Күнтэн күн биир нар ороҥор сытаҕын там палаататтан кыратык тахсаан чөкүүлэйдиигин онно уонна араас туохтарынан коридордарынан бүттэ уонна оҕонньоттору кытта кэпсэтэ кэпсэтэ таан ноутбукпар там Dark Souls баара даҕаны Dark Souls оонньоон быраҕан кээспитим тоҕо диэтэр оонньуум сотторуллаан бута вот Ырбыт курдук кунду. Баттаам типа хайаабыт. Баттахпын кыртарбыппын ол иһин. Ырбыт курдук көстөрүм боло, скорее всего. Оннук боло скорее. И все, онно тугу кэпсиибэни. Бүттэ олох. Бүттэ. Тохтоһуохуна эһиги кэпсээн хата. Экзаменнар инсааланан эрэллэр дохуохту. Евгений Никофоров, здорово, здорово. ЖК. Так, а посоветовал бы Overwatch сыграть? То, кимнэх оҕонньордорго, что ли? Не. Так. Overwatch билигин анньаман тоҕо диэтэргэ. Билигин сотору иккис чааһа тахса. Ну, сотору диэн это относительно. Вот, сотору тахса. Вот он оонньоорун лучше. Иккис я бастакы чааһын уже потные дядьки хааллар. Оонньуу да сатааман особо. Если, конечно, настырный, онно ньоҕой буолахтан да оонньуоххутун сөп хаһан баҕар. Вот, только вот билигин оонньуурун уже хайпах үттэ диэххэ. Старбаск киирдэ здорово. Кстати, мне их подпискаламмытым мне. Обзордары таһарбыт этин, онно обзордары биир обзору көрбүтүм кыратык тоҕо герой кенин уонна хорохторун дальше көрөм диэн хаалларбытым. Так. Хаһан стрим саҥа тахсыбыта оонньуулартан то? Хаһан стрим саҥа тахсыбыт оонньуулартан? А, хаһан стрим буоларый саҥа оонньуулартан диэ. Оттон Resident Evil сотору тахсыаҕа аныскы ыйга да. Вот ону оонньуоҕум. Пираткатын, конечно, тоҕо диэтэргэ мин хаччыбын. Харыстыбын, саҥа вебка атылыахпын баарыбын ити хаччынан. Disco Elysium геймпадын оонньоон көрдүн да. Кып-кырдык. Наһаа сөбүлээбэтэ. Клавиатуранан оонньообутум быдан попривычнее курдук мышканан. Мин эмиэ подписался. Красавчик, спасибо. Молодец. Так. Өссө туох саҥа оонньуу тахсарый диэки көрүөххэ Игры 2021 на ПК. Ну, на ПК да буолбатар. Ну, у меня же есть консоль, как бы. Конечно, PlayStation 5 суох, таарыспар бар. Нол доллар. Так, Resident Evil самая ожидаемая игра, это Far Cry 6 кэлэр, Dead Light, Dead Light, Dying Light 2 бар, Hitman бар, Horizon бар, Dead, Dead, Deathloop туора диэн бар, Биомутант, Outriders уже тахсата, Vampire уже отменили, Little Nightmares тахсыбыта уже. Тексту, вот тексту оонньуохпун баарым Сусананы кытта. Returnal оны оонньуохпун баарабын, если, конечно, Валера атыластаҕына. Инде. Бэм атыласпаппын. Валера атыластаҕына оонньуом диибин. Дар, оны, эй, Демон Souls оонньуом это Валераттан уларсан. Конечно, если уларыстаҕына. Не, уларсар ини. Бэйэтэ, бэйэтэ кыайбыта да кыайбатаҕа дуо ити оонньуутун. Интересно. Вот. Хоррор оонньуугун да хоррор оонньуургун сөбүлүүгүн да, конечно. Конечно. Вот тугу кэтэһэбин мин туох Outlast үһүс чааһын табаарыстарын табаарыстаргын кытта оонньуоххун сөп үһү дии. Онно ол чааһы ону кэтэһэбин. Элбэх буолан оонньоон көрүөхпүн баҕарабын аҕай. Так, уонна өссө туох абаһалаах оонньуу тахсыахта этэй? Туох баар этэ? Түркөһүрээччигин там аккаунмар төттөрү киириэхпин тахсыахпын наада. Мельё дуо эбэтэр хайда мей мей мин просто мей диэм ааттым айка ыарахан баа биллэр биллибэт баа буквалары вот здорово привет чё по чату да чатка тону аны ыйыталлар дьоннор саҥа дьоннор бааллар вот холуннарбын иин көтүттүм буоллах мин балыһаттан таҕыстым вроде бы барыта үчүгэйдик ааста этэҥҥэ олоробун все нормально а пока туох да холун суох буолуо. Resident Evil оттон демота тахсыбыт баттарба PlayStation 5-ка дуо эбэтэр PlayStation, PlayStation 4-га баара ду хоҕо хоҕо скорее всего. Это ПК-га эми таарыхтарын ПК-га эми бар это где-то. Кажись, пират э хайабатынар гына, взломайдабатынар гына болоду. Хайдах А, я имею в виду тот про что по на экраҥҥа тоҕо соҕуй диигин да чаты. Ону холбуохха надо. Ряджи. Сука, я разучился говорить и писать. Ну, меня мне. Деграднул. Балайга сытан. Хотя наоборот плохо это. Форзер ЕТ. Здорово, дир. Здорово. Здорово, чел, дир. Call me. Call me and Sam, да? Call me Sam, да, тохт. А, ну да. Сэм. Сами. Здорово. О, Ромки, здорово. Күллэх түгэннэр где тахсыхтара. Вот мех материаллар ынырык элбэхтэр, оны быртын монтажтахпын надо. Күллэх гына монтажтаан мемасиктарын симэтэлээн таарым этэ. Почему лежал да? Мин тух протокол оҥотторору, эмпин ылаары, уонна военкомакка акт суруттараарыбын медосмотрга киирбитим. Вот. Ол иһин ол иһин киирбитим балыыга. Мината Кун здорово, здорово. Антуан здорово. Элбэх баай дьоннор киирдилэр бат билбэт дьоннор. Бастакым көрөр дьоннорум миэнэ. Приветтер. Хаан саҥа видео тахсарый типа озвучки тахсыахтара тахсыахтара анскы ыйга тахсаллар ола бу неделя тоххойуруохтаахпын мин военкоматынан сүрүөхпүн наада так военкомакка сүрөбүн документарын биэриэхтээхпин эти балыһаттан тахсан эти отчеттары документары ылабын оны туохха военкомакка туда-сюда бегать Эҕэрдэ братан Илья здорово Когда в страшилки поиграешь? Еще абаһалах оонньуута советтаан эрэ туох Эргэлэри инэтимен, а именно который саҥа саҥатык соҕус оонньуулары. Outlast диэмэн. Туохтар ин, Slender диэмэн. Уже оонньуу сылдьыбытым. Соторутааҕыта. Тебе сколько? 20? Ой, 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 спасибо. Спасибо. Мин отут түрдүм. Кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Пенсиябар тахсаары дьон диэн сүрбэ истэхпин. Вот, мин арба туох этэ үлэһиттэр кэлбиттэрэ этим дьиэбэр туохтар ну там дьиэ үлэһиттэрэ ну там подпись туруоралларыгар инду туохтарыгар ааммар тоҥсуйаллар мин арыйабын ааммын типа ханна эрэ тетенька турар өссө аттытыгар биир ханна эрэ дяденька турар этэ ол миниттэн тетенька ыйдар батта Туотай. Взрослые дома да родители дома да диэн ыйытар ыйытар батта ол чүөч мин буоллаҕына ну как бы я хозяин я взрослый я мужик диэбитим ону буоллаҕына кини ой извините диэбит кэппит вот неловко вышло было ну хотя ой спасибо диэм хаалбыт конечно миигин өссө эдэр дииллэр Да, ну куоласпынан иһин баҕар эмиэ эдэр баайдык иһиллэрим бол. Хом свит хом бар ди. А, свитим была-то. Кооперативта это да даже. Би товарым атыласпыта хэп, ону билбэтим кэпсэтэн көрөн баран может быть эмиэ атылаһан көрүм. Спасибо закладкалар манна уган кием. Панель закладок Хайаатым. Уктум бэйэбэр. Эдэрчээн диэбит. Да, да, да. Мен ол бэримэ өссө уһун баттахта этим, типа чуолкалаахпын. Типа школьник курдук көстөрөн буола. Ол Сеплин баттахпын кыртарбыппын кэннэ син взрослый соҕустук көстөрүм буола. Блин, елка бүгүн өссө бытыкпын им хорунан кэстим бытыкта этим эмиэхэ. Вот, бытыга хохой дьон. Чэ үүнүөхтэрэ через неделю уже бам хоп-хойу бытык үүммүт буолуо по-любому. Как отправить донат диэн Абель ыйытар. Пытаюсь отправить 100к и не получается. Не, 100к наһаа. 10 соккой биэриэххин сөп проездка. Хотя проездка тиийбэт даҕаны буолла. Ну, кыра-кыралаан мунньан. Ну, минимальный цената 5 соккой это. Так что, ну, тетя это, хас это. Туохха баар. Описание киирэн көрүөххүн сөп. Булуон по-любому. Амнезия бар. Который саҥата да. Саҥата кутталаах диэбиттэр. Ол иһин онньохпун баҕарбаппын. Little Nightmares дииллэр. Онньуу дьиэтэ уже каналга бааллар. Көрдөрөбүн да. Вот сорох дьоннор вообще билбэттэр де. Тугу туох этэй? Что плейлист бар меха. Вот плейлисты диэн киирээт. Сөп. Уонна короче его ханна Бу сахалы стримнер диэн бар сөп эбэтэр сайкод киинэлэр. Вот сахалы стримнергэ киирээт. Уонна мин стриммар түбэһэҕит. Понятно. Туох. Ну, манна плейлист бар. Вот плейлистерга вот видеолар бааллар. Онно бу Little Nightmares ойнообутум бар. Абаһалаах стримнер бааллар. Beyond Two Souls и так далее, и так далее. То есть манна киберпанк даже ойнообутум бар буолуохта. Вот. Киирэн көрөрүн. Если көтүппүт стримнары, ну, интэриэһинэй стримнары мен маннык хааллартыы сатыыбын специально. Дьиҥинэн маннык боростой да стримнары хааллартыырым дуу. Оннук диэн толкуйдуубун. Бастаан интэриэһинэй соҕус стримнары хааллартыыр этим билигин аны туохтары хааллартыыр буолам. Мээнэ боростой стримнары. Вот. Киирэн көрөрүн обязательно. Туумит көтүппүт буолаххытына. Онно туохха киирэрин иккис канал бар. Оонньуулар киэннэригэр сайкод диэн. Бар куһаҕан бай ник, ник дииллэр. Еще бай ник батта жестко толкуйдаабытым креативно баттало. Типа саайан баран код. Вот. Киирэн көрөрүм буоланы. Эми манна нарезкалар күллээх түгэннэр элбэхтэр. Самопиар. Бэйэбин рекламалаан кэлсим диэник жесткой гына. У тебя общий просмотр всех видео 1 миллион буолбут, что ли? Да? 1 миллион буолбут меха. Серьезно? Кыдьыктааны. 1 миллион саайбыппын батта. Е, бой, хас сыл иһигэр? 4 сыл, 5 сыл иһигэр. Ба, 1 миллион. Чётко не. Жестко бытана так, если честно. Өссө элбэх видеолар таартырым это элбэх буолар. Ну, еще не вечер. Видеолар тахсыахтара. Өссө даҕаны бүппэтэ. Өссө да баарбын, өссө даҕаны саҕалыы куттанама. Эрсан олох отчаянный вообще, ынырык отчаянный киһи. Төлөпүөнүн ыттыгыт, ыттыгыт, миэхэ звоннан да звоннан. А где стрим, на котором Валя играл Roblox? А, ол суох буолуо. Скорее всего, ол сотторбутум буолуо. Вот, туох бар. Авторские права диэн бар, сөп? Если стримҥа элбэхтэ авторскай правалар бар буоллахтарына, ол стримнер бобуллаллар, эбэтэр заблокируйданаллар, либо доступ по ссылке буолаллар. Хэп? Доступ по ссылке буолан чалаанда, окей, мен эти плейлистерге угуохпун сөп. Если авторскай правалар миигин блочи гыннахтарына, чону эти стримы мин эрэ көрүөхпүн сөп буолар. Эһиги хатан хайдах да көрбөккүт. Вот эти Robloxтары ойнуур стрим баара батта, ол ону булан, скорее всего, авторскай правалар блокируйдаабыттара буолуо. Миэхэ бар. Ол иһин хотторулбуппун. Вот. Ол иһин сотторон кээспиппин. Хайа донатым ханна баарый? Бэдим. Вроде көрөмүнэ кэллэ да суох. Бүтэһигин Кирилл ыыппыт онно бүттэ. Ох, кэлбэтэх ээ. Ох, кэлэ илик. Сорох тупик иначе. Сорох дьоннор доллар иннитачылар Михалхас. Не будем указывать пальцами, кто это сделал. Да? Ну, кто-то миэхэ 100 доллар биэрбитэ. Да. Жалко, классный стрим был. Да, это хайата. Желательно стримнары маннык автордар блокировдаабаттарын гынан туохтар музыкалары истээтим без авторских прав он видеолары. Платинум, здорово. Так, хорошо. Здорово, From the Darkness у да. From the Darkness. Туох диэн ол туй да. Что за игра? Опа. Интэриэһинэй ньуолахпыт. Аҥардас бу хартыҥканы көрөн баран тоҕо эрэ этим тардан ылла дии көрүҥҥүтүй? Опа. Кутталлаах. Билбэтим. Боруолаан көрөм туохпар. Аныскы стрим буоллаҕына чона баһылаах онньон онньон көрүм. Вот эһиги вот сүбэлээн биэрбит туохтаргын хайым. Вот закладкаларга уга угаһыдьабын барытын. Интириэргээбит туохтара. Сарсын эмиэ стримнары сарсын баҕар стримнем киэһэлик. Домикс оҥорон көрүй урут оҥорооччун диэн да оҥоро дьон и так. И так домикстар бааллар. Ща. Көрдөрөмүн да тугу озвучкалыы сылдьарбын. Туох-туох баарын. Вот, эксклюзивно, эксклюзивно. Ой, ой, буотах, нет. Случайно. Так, цензура, цензура, манна сиськалар бааллар. Ону көрдөрбөппүн. Вот. Sony Vegas-таахпын. Photoshop бар, конечно, ону тохтоох интэриэһинэй. Вот күллэх түгэннэри монтажтыы дьон, хэп, Overwatch монтажтыы дьон, онно этих симулятордары Mobishop бар. Почему Mobishop манайдеры, Игорьга деры? Озвучкаларга там Домикс бар, прокрастинация туһунан бу уже оҥорбутум подкасты, уже видеоны таһаарбытым. Араас версиялары, типа зеркальный, не зеркальный буоллаҕына тух. Ремейк диэбит курдук оҥорор гыммытым Леди Бертин киинэни озвучкалаары гыммытым даҕаны кыыс куолаһа суох, ол иһин озвучкалаабатам. Мой 43-ни эмиэ типа ремейк гына оҥоротаабытым. Бу буоллаҕына Поленница диэн туох киинэ, ону озвучкалыы сылдьыбыт. Властелин колец, как всегда бар, особо опасен бар. Дьикти саас уонна аудиокнига оҥорбутум. Прикиньте, мин туох это кинигэни ылбытым уонна просто тупо аахпытым уонна кинигэ гына таһаарбытым аудиокнига гына жесткай гына вот истиэхтэн баарат иһитиннэриэхпин сөп вот Она бу проекторга шрифтар рекламалар бааллар будет там люди в черном, аны третьи лишние эти соторутааҕыта мобишоптарга уонна эти тараканнары ыраастыыр туохтар туох тэрилтэлэр киэннэрэ монтажтаабыппыт оҥорбуппут вот секреттэрбин барытын көрдүбүт балаһатинника Эрсаны, блин, точно банныылар оҕолор. Вот эппиэт кэмпиэт бу халлаан көх никтаах дьоннору көрөн батта. Эти дьоннор олох илиилэри кыайа олорор буолахпат деген банныхтар. Ким эрэ банные по-любому все ыыттаххына. Спамнамары Спамнама. Вот. Ити курдук. Ну, туох баарын көрдөрөр көрдөрдүм буолаҕа. Пока уонна туох да интэриэһинэй суох. Ол иһин, ол иһин сотору стримнаан бүтэрим буолуо, скорее всего. Ну, давайте эйгэ суруйун туом, это все интэриэһинэй идеяларгытын эбэтэр тугу өссө оонньуохпун сөбүн эмиэ хоруйун. Аныскы стримнарга, туохтарга, видеоларга баар эһиги идеяҕыт саайа уонна эһиги идеяҕытынан тугу эмит гынан. 70 рублей простаивает. Кэлбэтэ дии, миэхэ обычный кэлиэхтэй эн туоххуна ыыппыккыный, картаҕына ыыппытын дуо эбэтэр тугунан дуо, мобильнайынан дуо? То есть сотовайгынан ыыппытын дуо, хайдах дуо? Кэлбэтэ миэхэ маннык көстөр онно туохтара. Донат кэлбитэ кэлбэтэ. Ready Fox, да? Да Фох. Фокс. Здорово. Здорово. Бастакы онуска сходка подписчиков оҥорон да ох была коронавирус иһин дьоннор иһин мунньар. Туох маннык туохтар мероприятиялар бобуллан тураллар буолуохпут. По-любому ким да кэлиэ скорее всего. Ол эн хайахпын баҕарбаппа. Сходкалахпын баҕарбаппын. Бары дииллэр. Айка. Хентай диэн тугуй? Хентай диэн тугуй дерет. Бака, спасибо, Бейонсе Койга, махталитет. Вот Бака тугу кэллэ, доната кэллэ, онтон бу Келмисем кинини кэлбэтэй. Елка. Спасибо. Спасибо донаттаабыччаннарга. Сотору вебка атылыам. Вот опять компет. Точно ылыам. Хентай диэн тугу диэн? Хентай это трактор дииллэр. Вот. Хентай диэн это японская анимация в стиле порнографических картинок. Вот. Вот это контент содержит эротический характер. Диэхэ, ну хайдах, типа официально хайдах этиэххэ сөй. Мамбетты эттэххаттан. Анньыһар типа мультик онно анньыһаллар. Вот, инниктиэххэ боростой тылынан эттэххэ. Эс 11 15 эрэ тыһыынча киһи батта ким да ыалдьыа суоҕа син биир. Не. Сходканы еще иди планируйдаан баран биддер оҥоруохпун сөп, скорее всего. Хентай – это искусство. Хентай – это целый мир, дери и все. Аньер мультик, ну да. Туох этэ мин туох этэ порнухалары туох диир этим то куһаан киинэлэр диир этим нар ну дьигинэ үчүгэй буолла мин нар куһаан киинэлээхин да индиир этим нар постоянно аны дьоннор буолан баар индиилэр сразу өйдүүллэр бата куһаан киинэ диэтэхпинэ вот Сорохчонордооҕу үчүгэй киинэ дииллэр ол. Ну, биһи дэриэбинэбитигэр тоҕо эрэ наар куһаан киинэлээ куһаан киинэлэр миэхэ флешкаҕа уган дииллэр. Эбэтэр Bluetooth-та вот өйдүүгүт да Bluetooth иһин диэни туохтарга Nokia-ларга былыргы туох төлөпүөннэргэ. Вот. Bluetooth-тарынан ыыталыыр этит хас эрэ уончика мегабайттаах кып-кылгас видеолар эйин гифкалар эйин ол барас. Все так говорили, да? А, минерал было. Удже Кудир, здорово. Ханнык оонньуулары оонньооччугун жанрын этэ эбэтэр то, что мейнстрим ду. Ханнык оонньуулары оонньуугунуй да мен билигин туохтар оонньуубун визуальный новелла инди курдуктар что ли. Ну хотя оннук диэн аатырбата буолуо. Мин Disco Elysium оонньуубун, Baldur's Gate оонньуубун билигин, Dark Souls оонньуубун, Sekiro-ны. Онтон саамай сөбүлээбит оонньууларым диэн оттон Sekiro, Bloodborne, Dark Souls, Disco Elysium, Катерина, Banner Saga, Туойалан ханнык музыка кэллэ. Уонна уонна туох баар этэй? Darkwood баар еще оонньуу. Өссө уонна туох баар интэриэһинэй. Уонна все, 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 все. Это это бүттэ курдук, пока иччи оонньуулары сөбүлүүбүн. Ото саамай сөбүлээбитим диэн Секиро буолла. Секироны олох ынырык таптыыбын. Ким эрэ аниме туһунан ыйытан эрэр этэ. Истибэккэ хааллым, аахпакка хааллым сүгүн. Аниме көрөҕүн да или табаарыстар табаарыстарым көрөллөр дын да мин анимени көрөбүн табаарыстарым даҕаны көрөллөр. О, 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 Барон. Котельныйтан олорон эрэ донат ыыта олорор. Оль да оль. Спасибо. Спасибо большое. Ыыппыккар махтал. Марунчик. Лялька. Лялька ыытта мех. Спасибо большое. Туох диэн веб-каналыхпын баарым мин эти туох диэн аттаата Ну, короче, туох хас хас эрэ 9 тыһыынчалаата, что ли. Ону мин скидкалаах буоламмын 3 тыһыынча атылыахпын сөп буолаат. Вот. Ону хайаабыт киһи. Ылыхпын баарыбын. Очо жесткий еще качестволаах буолуо. Типа вебкам маннык кэрэ буолуо суоҕа хэп. А именно вообще бам жестко булхан буолуо бу курдук Хотя не. Вебканы улаатынаран батта качествота мөлтөөн алар батта. Батта ол вебканы типа размеры улаатынардахына вообще кайф, вообще секс буолан. Я тебе отвечаю. РПГ оонньуулары сөбүлүүгүн. А, да, РПГ-лары сөбүлүүбүн. РПГ, экшен, уонна файтинг диэ курдук шутердарын уонна футбольный симулятордары, спортинг симулятордарын сөбүлээбиппин. Пошаговыйдары сөбүлүүбүн, а так пошаговый стратегиялары. Че, давай мен сахты бардым диир батты, давай сахта еще Увидим все прыщики, да. Ханнык частная клиника клиника үчүгэй да. Мин бэйэм поликлиникалар дьон частная поликлиникаларга бүтэһигин туохха дьиэтим Дайман клиника дьиэтим вот анализ туттара. Первая поликлиника көрдөрөр бесполезно да. Ну, зависит от как. Ото дьоннор сылдьаллар дии просто онно очереда иэн элбэх онно туохтар иһин куһаҕан баһылаах обследованиелары. Ну, то есть быраастар иһин типа о мин дьэ кэллим мин арыйдым жестко аллергиялаатым диэтэххинэ чона көрө да хатаабаттар просто мeh маны баран атылас диэн кэлэр типа кумаҕа эрэ биэрэн киэхтэрин сөп ду ким билэр сороор оннук гынааччылар Говорят, врачи там неправильный диагноз ставят. Ну, лучше не ходить тогда, скорее всего. Dishonored боровала, Dishonored боровалахпын баара он. И такой... Ой. О! Дараоба. А вот и я. А вот и ты. Спасибо, он такой махтал. Спасибо, бро. Сережа Яковлев. Ой, спасибо. CSGO ньугун да, CSGO... Хас күнэ, бро. Вообще хас күнэ. Вообще бараларын эттибин. Мин калашкалы түһээн бытым дии, елка. Дьа вообще. Ну ким вообще соревнования да? Counter Strike. Падут го. Ким бары CSGO? Сеплен. Онян көрөбүт маттяммана. Вот. Сразу три на одного давай сразу. Үс киини чахотохпун сөп, түөрт киини хоох хатан хоппоппун. Бастакы поликлиника хаччылаах буолах ханнык баҕар справка биэрэллэр. Ну билбэтим. Мин на ньумун баарбын диир бат. Ол Ого, хоннят. Мин CSGO ньааппын хомойох. PUBG, Counter-Strike, Dota, World of Tank, Warzone на ньааппын. Сори, чувак, албыннаан кэстим. Ох, ньааппын вообще. Чейне, чейне, кадьыктар ньааппын. Рили онньугун да дииллэр бата. Фох. Меха ох вообще Steam бар бит да Counter-Strike ох меха. Бартон оттарбытым. Меха Counter-Strike коллекцията бар бар это. Мен ылбытым биитте стримге кыыран туран. Оны бартон удаляйдан тоҕо диэтэргэ зачем она мне? CSGO самый үчүгэй да, самый үчүгэй. Самый чоккой, самый чикес Counter-Strike буолла. Ким Counter-Strike убастабат ол ки натурал. РБ-2 направление биэрбэттэр дии. Билбэтим туох РБ-2 диэн тугун. Я хз. Еще баһара биэрдэхин биттэр билэрим буолла. Мен уже итэҕэйдим диир батта барахсан. Не, Хатыр мин ынырык вообще дьиннэх байтык кэпсээбитим CSGO-ҕа там турнирга иҥ кыттыбытым иин диэн курдук. Ону дьоннор кыдьыктыы реально итэҕэйбиттэр иин. Ол стримҥа баар этэ. Э туох нарезкаларга иин баар этэ. Иккис канал бар. Киирэн көрөр. Еще байтык кэпсээбитим. Киберпанк оонньоон көр. Киберпанк компьютерым тардара да суохт. Билбэтим. Оптимизациялаабыт курдук этилэр даҕаны стримга холбоон көрдөхпүнэ ким билэр баҕар компьютер эмэсинэ аҕалый включи стрим в СКС пусть на фоне стоит. Зачем? Дьоннору албыннаан түһэн хайдах буолан? Кыбыстыы дии, кыбыстыы дии оннук. Дьоннору саак, саакка сукка иҥкиллэрэ. Хаан, хаан саҥа видео тахсар. Вот, специально эйиэхэ Игорь, хөп? Көрдөрөбүн да? Специально эйиэхэ. Вот. Миэхэ блин, ханна барда? О, специально папкалаахпын эн ааккынан. Вот, специально эйиэхэ. Игорь диэн. Аны киирэн сөп уонна во, көрөөн ынырык элбэх видеолар эйиэхэ ананан тураллар. Во, во, көрөөн. Балар, балары эйиэхэ эн тускар ради чувак эйиэхэ таһаарыам бу видеолары. Эппет кэмпиэтинэ. Кыдьыктыэтим. Вот. Специально для тебя. Твой сосед по улице Березовая. Твой, то? Твой сосед на улице Березовая, да? Кто тебе? Еще как пока. А, да? Супер э, мого, молотой, да? Супер молотой. Ким, ким буоллаххыный? Антон, что ли, да? Антон Булахов, здорово. Спасибо, он такой. Антонгун да эбэтэр эн буолбатаххын. Эбэтэр ким баар миэхэ? Не, не, Антон бар как бы, Антон, здорово, если эн буоллаххына. Вот Антон, ну-ка все подохтаратта вообще. Так, кыдьыкты эн буоллаан ким буолла? Что за тянки на рабочем столе? А, тянкалар. Ну, ону көрдөрдөхпүнэ миин бааннахтара ол көрдөрбөппүн цензура. Вот. Джек любит CSGO. Джек, а то CSGO, но не где-то где-то. Коля, помнишь, когда ты в детстве собрал свои, своих друзей и играл по сети Killer Floor? А, да, конечно, иди. Конечно, дир была диэн. На Killer Floor ойнуур Left 4 Dead ойнуур этибит, тугу ойнуур этибит? Ну, CSGO. А, VR ойнуур этибит, жестко, жестко VR диир этибит арба. Бырааттарбынаан элбэх буолан. Еще бэйт. Вот VR 2 диэн онно по сети можно было играть. О, Бобчик идет. Здорово, Бобчик. Бобчик эми көрбөтөхтөр Хүтэн алла диэш. Дискордка эн киирбэккин да хайвааккын киирэ сылдьар. Бар, бар этим батты дискордка. Коля GOG Galaxy-тан туттан көрүй тугуй ол? GOG Galaxy. Телефон, что ли? Где телефон бабадахт? А, да это я, бро. А, магазин. Победа. А, да, здорово, здорово, Антон. Вот санаабыт буоларым буолла Вот там миэхэ биирдэ табаарыстарым Ну, хотя туох Захаров Гоша бар, хотя кини мин туспун вообще мунна буолу. Победа диир батта ол. Сурья дьара туох ханна эмэ. А то эн тускана вообще умная. Так. Так, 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 так. А так игин туох эрэ крутой баай киһи дии саныыр этим на, на то хас хас А, а так эйигин туох эрэ крутой баҕайы киһи дии саныырым этим наар хас да сыл көрдүм видеоларгын стримнаргар саҥа киирэ сылдьабын диир батта о спасибо спасибо ну и жестко еще ол а так хантан видеоларым редко тахсалар а так стримнар ынырык элбэх буолаллар так что туохтара уведомлениялары холбуур вот постоянно стримнааччыбын Кирайджан стримнарга так кто сюда. Гогунан туттарда. Мин Гог маҕаҥҥа вообще сылдьыбаппын. Мин нар Steam буолла. Уонна халявалары ылабын туохтан, Эпиктан. РБ2 же не принимает больных людей без направления врача. Хз. Куда обращаться хрен знает, если этого ковида всем пох на другом болезнь. А, да, печаль ол бас. Если он их буоллаҕына. Ким билэр. Оттон частный поликлиникаларга иһин хайыр. На самом деле өссө крутой екен дерево. Спасибо. Спасибо. Так. Эпика Steam Battle.net игин бартын биир сиргэ мунньар. А, а, бартын биир сиргэ мунньар туох те лаунчер дии. Ну как-то мне по привычным бартын биир туохха манык тутах гына. Баҕарабын. Даҕаны. Чэ болон, ну, хайан көрөм. Бороволан көрөм, почему бы и нет. Туох диэтин? GOG Galaxy, да? Так, туох диэки? А, GOG Galaxy. Galaxy, во. Бороволан көрөм, заметка аллым. Так. Окей. Бар болла. Так. Ыраларым бүтэн олар, что ли? А, бу чокка музыка, только маны соҕотох эрэ истэргэ үчүгэй. Стримҥа бассабыт. Так. Главное үчүгэйдик настройкалы түһэр. Окей, хорошо. Честно, должен пойти, но ждать опять долго. Оттон хайата кэтэс ту эбэтэр ыксыр балаханта бар ханна комитатын тохтарга вертолетик сука делает а это Breaking Bad там фразочка так тук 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 так Хирург в первом поликлинике вообще необразованный человек, как же он меня от него горит. Мехамедик. Ну, мехамед центрга это, мехамед хирург бар это, эме он эмэһэбин олох умаппыта хаһанары. То есть мен Москваттан кэлбитим сөп. Меха онно тыгырам, короче, атахпар бар тыгырам, манан үйдээн быта. Манан, короче, эт үйнен тахсыда хеп манан. Сыыһа тыҥырахпын кырыммыппар вот тиийэбин медцентрга Дьокуускайга кэлэн баран хирурга бар диэбиттэрэ. Оны киниэхэ бартан быһааран биэр, оны кини эйигин эмтиэ диэбиттэрэ. Мин тиийбитим, оны, короче, тиийэн кэпсиибин бырааска. Миэхэ атаҕым маннык буолла, инник буолла, баһаалыста хайыгыт да диибин батта, эпэрээссийэлиигит да диибин тарбахпын. Ну, типа, ириҥэтин ыраастаан биэрэххит тойон диэбиппэр буоллаҕына, хирург такой Мен сахалыы билбэппин диир батта. Хотя бэйэтэ вообще чисто саха олорор уонна сахалыы билбэппин диир. Ньуччалыы саҥар диир батта уонна мен ньуччалыы еле-еле как хайдара куһаан батык объясняйдаабытым. Ону кини буолан туох диир батта. Хайдах, блин, Россия оҕолоро буолан баран ньуччалыы билбэккиний диир батта. Блин, как же я сгорел эти киһитэ. Бэйэтигэр төттөрү контратака оҥоруохпун сөп этэ. Просто эн, блядь, это саха буолан бараҥҥын хайдах сахалыы билбэккин диэхпин баарым. Хотя, может быть, бурят буола ким билэр. Хотя сахалыы аҥардаа дии, так что саха буолла. Блин, ел какие-то. Дьаа. Голяк тебе родной, родной язык не знает. Нет, он доктор баалар батта, ону дьоннор заблуждение киирэллэр батта. Вот сахалар, да, сахалы өйдүүллэр, только кинилэр сахалыҥар баттар вот мех кыым эмиэ оннук вот киниэхэ сороҕор эмиэ наезжает людей батта ини курдук дьоннорго. Сахалыы өйдүүллэр, только наар нууччалыы кэпсэтэр дьон. Оннук типа оскуола үөрэммит дьоннор буолла. Вот. Тох кинилэргэ тох дииллэр бат. Хайдах саха буолан баран сахалыы ыҥарбаккын, чэ херня дииллэр бат. Эник дьоннор гынар постоянно. Ладьяха не дерет. Не, не тебя Я-то мелкий, кини было доптур мужик, типа, быттах, начклайн, вообще кач. Джожолар, мигин биир илиитин бидаайан түөрэн сөп этэ. Хаднаа биир илиитинэн биир тарбаҕынан мигин тыган киэҕин сөп этэ. Онно мин туох диэхпиний чэ ол крутой хирурга. Тарбахпын быһан киэтэ. Кыыһыран баран. Родной языкпытын тирэйдээн эрэбит. Да, да, да. Тирэйдээн эрэбит. Так, хайдах Саха сиригэр олорон сахалыы билбэккин диэххин оннугар хара омуктар билэллэр да. Ээ, оннооҕор хара омуктар билэллэр да. Даже оннук. Чэпчэки дииллэр бат. Үс мөһө хас эрэ дииллэр Баллар баттаннык. Видеокартан ханныгый GTX 1 хеттон. Боростуой. Туох буолбатах. Крутой им буолбатах. Үс үс тыһыынча алта уон айан буолбатах аньыдааны. Вот сопротивление киирдим да. И там я охерел. И вообще икки үс киһин тураллар вообще хаска тураллар это алта уонтан тахса это хетте он это короче страшно баһыыналар это э огон это даже туа бынныбын ту ганиган биир видеокарта вообще икки икки үс тыһыынча турар это бидесtere огон тыһыынча турар это вообще дьаабы зато PlayStation'нар биоҥа тураллар Плойканы ылбыт быдан ордук буолар. Ну, хотя оонньуулара быдан ыараханнар, так что видеокарта быдан үчүгэй барыс соҕус. Нормальный дииллэр. Ну, нормальный да оло, только сороҕор миигин подведи гынааччы. Дэлби хайаан хаалар. Тоҕо Кресси гынар дэлби. Халайан алар, перегревтэн алан сөп. Оонньууларга инкириэн сразу градуһа там аҕыһын, тоҕуһун булан алым. Бар, э, бүөрбүн атыылабын дии диэн да санаабытым. Не, бүөрбүн атылаабатах киһи, миэхэ бүөрүм и так куһаҕана. Сирэйин ньолбоҕор да ньолбоҕор аабал буолбут. Миэнэ миэнэ Не знаю, это баттахпын кырыттардахпын төгүрүк оҕус төбөлөөхпүн буолбатах да. Миэхэ и так төбөм, короче, тохпай. Овальный быһалах. Есть Сусан? Истибэт. Эти просто майнердер буруйдаахтар да. Мин ньолбоор сирэйдээх буоламмын миэхэ бейсболкалар им бассыбаттар дии. Панамалар им. Привет, не думаешь над озвучкой аниме? Анимок. Анимок те, но... Син бар идеялар. Джоджоны озвучкалаан көрүөхпүн баар он типа Джоджо озвучкалар крутой буола дии. Типа о мин дики иэҕин деп хайдар куттаххар тиискин таммалатыам ин деп жестко крутойдук хаҥараллар ди. Ол курдук озвучкалаан көрүөхпүн баар он только пока Мех брутальный куолаһым суох мех хайдах даҕаны куоласпын туох оҥорбоппун сон типа крутой оҥорбоппун хаһан даҕаны Хотя эти кими озвучкалыахпын сөп эти. Как ее? Ким не атта это? Который эти туох итальянец Джоджо. Джотаро. Не, Джотаро не атын. Блин, барыта Джоджолар ски бутуйа буккулланалар ааттары. Билигин ССДлара майнерды сылдьалар. А, там сраные китайцы, аны онно ССДларга көстүлэр, елкалар. Кирилл озвучкалы, озвуч, озвучкалааччын да дииллэр вот. Кирилл, ну, оҕунньордору озвучкалаан сөп, изи кинилас. Как не стать геем после просмотра Джоджо диэн видео тутаһар? Эс, хайдах Джоджону көрөн баран гей буолуохха сөбүй, ани даҕаны. Джоджоҕа биир да гей хоха. Вот, эппиэтинэ. Чисто мужская крепкая дружба диэхэ. Какой Спидвагон. Вот Спидвагон няшка делаешь. Да, я бы мутил бы с ним, если честно. Уолга барта бар батта. Ынырк элбэх спонсорды спонсорды ыдьар батта. Уол. Наар эйиэхэ көмөлөһөр, наар эйиэхэ сүбэлиир, хайыыр. Наар эндики самый верный человек. Так что Спидвагон няшка, чем какие-то тянки. Деда. Чисто мужской секс. Онук да диэхэ. Мин арба Джорджоно информатика аудиториятыгар көрө олоро булам дии үөрэхпэр университетка. Олоробун маны компьютер иннитер короче олоробун мен Джорджо саҥа сериятын гугллаатым. Киирэн көрөбүн батта. Онно товарым оромна кэннибиттэн кэллэ он абы хана кэннибини көрдүн диир батта. Оромна аны экраҥҥа аны икки уолаттар бэйэ-бэйэлэрин короче Хадра гейскэй байтык тутта хапта дьаллар эн көстүбүтэ оны уол тааһарым типа понятно диэбитэ уонна барааммыт то гейскэй немени көрдө олаах диэн санаабыт Чүгүдэ биир да гей суох буттан хайан таҕыстым балыһыттан биполяркабын туох хайабыттара эмтээбиттэрэ уонна еще буолан таҕыстым Джоджо какой-то гейский, не, гейскэй буолбатах они да. Гейскэй буолбатах. Онно вообще как понятие любовная линия курдук ох буолаха вообще Джоджоҕа. Там любовь к матери, другу, диэхэ а именно типа я хочу с ним переспать, курдук вообще темалар вообще охлар итинимэ. Так что хайаман. Гейдер буолбатахтар. Хотя жестко эротический момент бааллар сорох сиринэн күллэхпай. Крепкую мужскую силу туһунан аниме. Да, вот эпкэтэн. Что является позором в Китае? Не уметь приготовить рис. А, ясно. Я думал, как ебаться. Типа китайцы кэлбэхтэр оннунар постоянно хапсаллар. Ну, типа такая шутка. Ладно. Мен шуткаларым, как всегда, доктор. Ниже пояса, НДФП. Артем, здорово, Коля, дир. Здорово. Здорово, Артем. Так. Так, балар сабанки уже на толохтар. Вот. Что лучше, яой или хентай? Хентай, конечно. Ай, да. Яой, идет, Сусана. Ну, для кого-то яой мех хентай. Я Гинтаму смотрел, брат зашел в ненужный момент, там голыми бегали мужики с дилдо и дрались, и дрались. Брат просто стоял и смотрел с отвращением на это. Там младший или старший? А, такое. Я... Артем хайыы олоробун давай. Влас ыйытыр. Наш человек типа. Конечно, хентай чокка была. Власи хентай индияны билэр билэр. Кто спалился кто-то, да? Uh, it's my boy. мой человек, мой пацан. Тугу эрэ этээри гынан барамна эсимне. Аа, тух, арба. Гомункул диэн киинэ качайдыахтаатым. Ду качайдаабытым да уже. Ол киинэ көрөр гыммытым. Аа, качайдаабыт эбиппин. Ону көрүөҕүм бүгүн. Ким это? Гомункул диэн, короче, еще бай манга бар. Ол по мотивам манги, короче, киинэ устубуттар. Netflixтар, японецтар. Еще баа киинэ буолуохтаах по-любому. Мин көрбөтөм, но манга тыдырыкастык. Там эти үөннэр тустарынан буолбатах, а именно туох человеческая психология диэххэ. Киһи өйө-санаата хайдах характера билиэҕин сөбүйүн диэх курдук. Ну, типа интэриэһинэй баа көрөрүн. Эбэтэр лучше мангатын ааҕарын. Мангата быдан еще курдук. Киинэтэ по-любому маннык сжатай буолуо интэриэһинэй оһох баай буолан ылы ханан местами, но манга именно ааҕа-ааҕа олорор еще балыга сытан хаста манганы аахтым Ганс иккистээн аахтым Уонна тугу Боку Герл аахтым Я девушка диэн анимен манганы Путь домохозяина уонна Гигант диэн манганы аахтым еще байлар ааҕан көрөр если интервью булахытна блин илим бастыр Хастанаабын пота ёппашмаат бэйэтэ сылдьан эрэ Илим бааһа барыта хаснаабыт. Тарбаабатаан да хайабата даҕаны бэйэтэ хоҥунаан бычча короче. Шрам бэйэтэ хаалыаҕа сиплин. Өссө ыралах мемнары оҥоруоххут аа эти иһиллэн ылла диэн нэрэ оҥорбут ки. Оҥоруохпун баҕарабын так только материал суох миэхэ. Миэхэ ону курдук ырыалары ыыталлара эбитэ олор дьону хайыам этэ, таһаарыам этэ. Соҕотох ону бартан выискивать, бартан көдьүү олор айкады жестко үлэлээх. Жестко элбэх ырыа истиэххэ наада. Өйтө уонна үчүгүйдүк булан истиэххин наада ээ. Хаһан таҕыстым балаатан? Четвергэ тахсыбытым. Билигин кэлэн дьэ озвучка, эй, озвучкалыы диэн стримни олоробун. Для тебя бессмертный день диэни көрдүн да? Оо, көрбөтөм. Көрөбүн да? Тугуй да? Аниме да туохту? А? Ханныкка? А, ким билэр? А, барыта тахсыбыта да ким? Ким этэй? Эрет One Вог. Барыта тахсыбыт туһуохчу серията. Если барыта тахсыбыт буолла чөккөй. Эмиэ барыта аниме темата буолалла эмиэ как всегда. То есть ким эрэ аниме туһунан ыйытта бүттэ уонна барыта аниме буолаллар. Токийский гуль диэн тугуйда туох бар. Шиэтэо диэн ырыа бар. Тугун арыйда дииллэр. Туох. Миэхэ спондилиттаахпын. Спондилит эбэтэр артрит. Ну, спондилит миэхэ, скорее всего. Сүһүөх ыарыыта сиһим ыдьар, атахтарым ыдьаллар, почкам куһаан. Вот, биполяркалаахпын иин. Вот, уонна балаҕа киирдим, эмтэнним, медосмотрга аастым, акт суруттарыахтаахпын, протокол суруттарыахтаахпын, выписка уруттарыахтаахпын. Ону ол докумуоннары кэтэһэ олоробун уонна докумуоннары барытын ылбыппын кэннэ военкомакка хайыахпын наада, сүрүөхпүн наада. Бакка-макка диэстим чуть. Көһүөххэ аниме тематыттан. Чэрэ, давай чё ханык тема теманы ырытабыт эми. Чэрэ, ча. Нахно дират. Туох баары. Икки серия тахсыбыт үһү Сусан. А? А, если все выйдет, посмотрю, Дир. А, название перепутал, оказывается, назыв... называется «Токийский мститель». ББП. Анимешниктар хайбалами. Да. Так. Так, туох темата баарый? Туох интэриэһинэй тема баарый? Чэ этин эрэ. Политика тематын этим түрк. Политика вообще бар суох. Так. Так, манна отах. Коля, Ау. ты помнишь мультик «Тачки 2»? Ага. Я не смотрела его. А я тоже не смотрел, походу. Там, короче, Тора Джеймс Бонд Индия поэт, да? Ага, оказывается, там А, мен Тора шляпа дем баран көрбөтөм. Лучше сразу сүйүн көрбүт ордук болот ди. Сотрудата тачки пересматривай да. Вот. Хаан кутталаах стрим буолара күүтэбин диир. Тоти однолору сүбэлээбиккит батта. Вот чат сүбэлээбитэ миэхэ аҕыйах оонньууну. Вот олору установкалым. Онно бидди-бидди оонньоон саҕалыахпыт. Үчүгэй буолуохтарына то ити оонньууну полностью ааҕыахпыт. Абаалаах оонньуулары. А так вот Resident Evil тахсыахтаах дии. Туохха? Майнга. Вот ону оонньоон көрүөхпүн баҕарабын. Зеленый слоник көрбүтүн да классика его. Да, конечно, көрдөм дии. Даже сорох диалогтарын наизусть билэбин. Типа, братишка, диир вот. Заебал, блядь, дии такой Блин, вообще, самое еще и туох киинэ вот. Мемҥэ самое еще и басыр киинэ буолах. Шедевр. Ну, бүтэһигин диэки да трэш. Аара страшно буолаалы. Хайдах Сусана нууччалыы саҥарар дэриэбинэтигэр үксэ сахалар буоллахтарына. Сусана, эйиэхэ вопрос. Иһиттин? А, ну, эппиэтин? Нууччалар бааллар. Простой. Тятан, кыдьыкты, это нууччалар баар буоллахтар, кыдьыкты. Киберпанк анимета тахсар диэн. А, ну да, эмиэ аниме темата көстө. О, Рикардо киирдэ. Здорово, Рикардо. Киберпанк. Да, мен кэтэһим, кэтэһэбин даҕаны оттон. Ну, это наһаа күүскэ кэтэспэппин, просто кэтэһэбин. Любовь, смерть и роботы кэтэһэбин саҥа сезон. Вилканан унитаз саайарбат зелен слоник где. Да. Малафья полилась. Шишка встанет. Потом будем малафить это вот. Елка. Мин кусту бараары гынным. Гирматтан барда хаара эрээри. Сорох сирдэргэ оттон улуу буолахпыт хаар уже. Ха, что? Чё? Стрим лагайданар. Да ну на... Тух буоллай. Че за нах? Стрим лагайдата дии. Потери кадров бара турар. Да ну на. Стрим өллө на. Стрим өллө. Эппиэт на. О, еще буолла. Стрим. Если сипле харан ылбыт буолахпына сорян диэти интернет ганигынна эбэтэр компьютерым ганигынна олох. Тысячи потерянных кадров, да ну ладно. Куттаан бара киһини, блин. Стрим харанылла. У всех, наверное, РТК в ЕКТ, да, меха РТК. РТК дьааланар, да. Боло даҕар, даҕаны. Любовь и монстры ким көрбүтэ о көрөлүк. Ок, эмиэ лагайдата. Вот дети бар. Стримнан бүтэрбит буол сотору. Стрим эмиэ лагайдаан эрэр. Дьики. Дьики, дьики. О, потеря кадров барда эмиэ. Пахай, пахай. 15,8к подписчиков. Как, как много я пропустил дерьмо Да, Береме көспөккө астырган байтык. Да, вообще өллө ди стримум. Вообще өллө. Эх, харар да. Эх, харар булан этин ре. Типа харар Коля стримҥа нарарар. Ол шөөлөр миигин индия курдук. Дота ньугун да дииллэр. Хо, Дота ньугуппа. С түөт Д үлэлэ үлэлээччи үлэлээччигин да хо үлэлээппэ. Получается минус стрим. Так, а то харар да их, он этин харабат, харар. Харабат побок. Нормально наха харбат. Я больше не сантехник тирбатты. Пахай. А чё? Почему? А если саҥа көрдүм аватаркын кыратык уларыйбытын мен эми соторутаатынан хааныр каналыгар киирэ дьэн көрбүтүм. Аватаркатын уларыппыт этэ. Влас хантан сылдьаҕын диэн ыйытар. Мин тохтон. Турбут эмистэ Тоҕо это? Еще бы хацка бар это. Э, механ хоттурулунаа Блин, еще бы туох баар этэ. Хартыҥка баар этэ. Ыытар миэхэ ким Кирилл ол хаатысканы сиэрдэ. Эбэтэр дискордка бэйэм буолан көрөрүм дуу. Мин Тааттаттан дьон, если что. Та-та-та. Та-та-та дьон, та-та-та. Та-та-та. Любовь, смерть и роботы көрөр көрөр арбачокка. Да, уже көрбүтүм иккиин кэтэһэ дьон. Иккиэ уже тахсыбыта тахсыбатаал. А так Гого өйдөөтөхүнэ ВК-ҕа суруйар окей. Суруйуом. О, стрим возобновился, нормально ол. Блин, ханна бараалый. Так. О, елка. Ханна баар жестко уһуннук кэпсэппит. Аа, кэллэ. О кэллэ, о кэллэ, о кэллэ, о кэллэ. Биири көрдөрүм. Биири көрдөрүм эһиэхэ. О. Чахчы да сымыйа да ким билэр. Ну, 1 апреля буолбатах так что может быть кыдьыкты буолан. То есть Өргүн диэн обрезанный, Нам диэн спокойное состояние диэн, Тата это состояние эрекции диэн, Хаҥалас диэн не обрезанный диэн. Ким билэр. Хантан дьаан диэтэхтэринэ чону турбут эбистэн диибин. Чоккай. Чахчы да сымыйа да ким билэр. Аахтыгыт да бары, аахпыт ини. Вот. Ханнык оонньуулара оонньооччугунуй? Мин билигин Dark Souls оонньуун, Overwatch оонньуун, Disco Elysium оонньуун, Baldur's Gate, туох Sekiro. Уонна пока ох, пока он улахан суох буолах. Б бүтэликкин да бүтэликпин. Ата сотору бүтем. Стриммын араарыгым сотору. Ытык көлнө, не, ытык көл балах, барабыл. Барабылтан. Э, арба сахалы киинэ үчүгэй ханнык баарый? Сиплин пиардыбын да Николай Атыаны. Сиплин көрдөрө. Канал бар сеп. Бир киинэ. Николай Аты диэн. Вот кириэт манна киниэхэ. Оны короткометражка киинэ бар бу киэх. Убай убаһа этэ диэн. Көрөр. На одном дыхании просто бидде көрөн киэх. Ну, конечно, чернуха, тох черный юмор, Индия курдук бартамаатара, но ол да болар көрөххө. Такой вот специфический экспериментальный дедихэ киинэ. Киирэн көрөрүн. Киирэн көрөрүн, онтон улахан киинэлэртэн онтон туох тахсыбыта диэттэн. Харахаар диэн киинэ тахсыбыта дии. Харахаар диэн эти илиитин кыбытан киэр киһи туһунан. ВКонтакте булуохха болу. Муода баҕайы эбит оччоҕо тоҕо эрэ Тааттаҕа барар Тааттаҕа баар табаарыстарым наар итинник дииллэр муода баҕайы На мин эмиэ наар инник диир этим муода баайы диир этим дьоннорбор диэн тиийэбин Тааттаҕа дэриэбинэ уонна бары муода баайы дииллэр дьоннорум күллээх баайыстарга метив привычкаттан хайаабытым Уже хайабытым. Бырахпытым эти привычкабын. Модовая диир тылбын. Так что ол и нормально. Заодно мигин эмиэ пиардаан кэбис. Аиса диэн киини көрөөт эти халлаан күөх. Голубой уолчааны. Вот эти киһиэхэ эмиэ подпискалана. Елки. Еще олбухи. Тарковтары жестко өнөр. Вот аҕыйах видеоны көрдөххүтүнэ сразу өйдүөххүттэ курдук өнөрү. Көр бу вообще ибиня хытар. Оны дьоннору көрөр оны ытылан биддетен түөрөр батты тебелеригер. Ще хайдай да. Мен бу онньун онньу хатаабытым да хатан еще өйдөбөтөм хайабатам. А так, наверное, еще не олах. Билбедим. Хааны бит Аисаны кытта онньон көрбүк. Меха бу онньо бар дьигинен. Только онньооппу. Вот, бу киэх подпискаланарын оонньуулар инче билер буолахатна. Ол бэккэ онньор реально. Эппетна. Модабаҕай диэни уже бэйэм замечайдыы сылдьар буолбуппун, хотя бэйэм тааттабын. Модабай. Модар хайбай дииллэр эбэлэ. Мамам, эбэм, аҕам мин вареник дииллэр. Модабай дииллэр. Турбут эбистэр вареник дииллэр буолахпыт. Это состояние эрекции дьоннор вареник дииллэр. Төһө байдын озвучкалаан вообще оҕо миэхэ донаттар эрэ баалларыттан донат көмөлөрүнэн интернеппин төлүүбүн уоппун төлүүбүн оонньуулары атыылаһабын сорор аһааччыбын ону маны бүттэ онно вебка атыылаһым сотору туох баар буоллаҕына донат тиийдэҕинэ. Залипайды хайолрон бат каналы просто мен. Гоголев Артем, здорово, здорово. Эн билин ханна баргыный? Мин дьиэбэр. Знаешь, шутка, да, я знаю. Дьокуускайга. Дьокуускайга пока барбын. Так, ну, сотору бүтүөхпүт этэ. Хас час стримнаатыбыт? Уже 2 час. Ну, чэ, где-то билигин тетя мүнүүтэнэн бүтүөхпүт. Не работаешь, что ли? О, вообще ля. Хата меха үлэтэ советтаан биэрэн эрэ, типа монтажер, звука, звукарь индия курдук, типа эбэтэр СММ менеджер индия курдук. Ону курдук үлээн көдьүүдьон. Эбэтэр сисадмин индия пай. Бар да оннук наадалаахтар да оннук чуондар. Меха уруйарын чуон. Эбэтэр меха хаддамит биллэрин чуона эйиэхэ баҕар үлэҕэ кииримит иннэ. Еще бэвэл это так. Үлэ буларым эбитэ олар. Так. Тохтин олоробун утуйа быынды. Да. Так. Эн наһаа үчүгэй озвучкалааххын нар эфирное көрөбүн. Нар эфирное эфир эфирное көрөбүн. О, эфирное типа эфирдери көрөн диye курдук. Спасибо, если когда было махтал. Хорошо, если вам нравится. Дальше озвучкалаан иһиэхпит. Санитарынан ковидка барды. Хабна үчүгэй. Я на складе ебаш дерет. Так себе работать. Окей. Автор эффега хатыгын наһаотах. Наһаотах, ну, үөрэниэхпин баарымын. Типа крутой вообще эффектер оҥорорго. Үксүн нар туоххат монтажтыбын. Вегаска монтажтыбын. Адобка пока. Көһүөхпүн баарабын даҕаныттан эрэйдээх бай. ИНСТ Рек Хэнсебда канал Бынзамани. Замани. Вот еще это. Туох диэтэ? Көрүөм эрэ. Тугун истэмин хата. О, ха-ха, спасибо. Так, тохтор доната аахпакка аалым. Я собака, ты собака, диэбитэ буолуо. Хомойох күнүллээбэт, чувак. Сорян. Без такойга, а так махтал. Мичилек Бейонсе кой берді. Инста ре... Тух? Инс рекхын сөпті. Каналбын замани. А, инстаға рекламалықын сөпті каналгында. А, ну каналдар хайватым бола. Наха хайватым бола. Итак, последнее время барта тохти. Барта реклама да реклама. Видео таар таардахпына бар, может быть. Не знаю. Кеники. Хурия дьар. Бар если что. Валяны инкты кэпсэтэн Кыыс саамай үчүгэй оонньуу игин диэбит батта оннук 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 саамай сөп эбит. Да, эпкэ Саамай үчүгэй Семен, здорово, здорово. Дьоннор киирдэ киирэ олох. Киирэ-киирэ таҕыс да таҕыс. Туох онон да онтон вкратце вкратце туох буоллай да балыга четверга киирбитим он алтыс чыһылаах кытаанска четверга таҕыстым сеплен болааны туохтарбын докумуоннарбын кэтээ олоробун докумуоннарбын ылбыппын кэннэ протоколбун выпискабын уонна туохпун аакпын ылбыппын кэннэ военкомакка сүрүн уонна чону дьэ бидде хайыбын армияттан свободно киһи буолабын. Вот, онно курдук планнаахпын. Ол иһин бу неделя видеолар ин тахсыбаттара ол. Анскайга бидде тахсыахтара, туохтар эми. Михал, здорово, Сайкот, здорово. Здорово, Михал. КС... КСГО. Говно читер, благодарная. Правильно. Пофлексим. О, Рикардо. Это хочу. Спасибо. Спасибо, Рикардо. Вообще, от души. Сүрэх. Вот, комиссияны төлөп буолахтана сүрэх көрдөрөм сердечко. Фирма, фирменная от Якут Войса. Вот. Спасибо. Спасибо. Да, Натаучин махтал. Так. Э, я до Глобалар дошел и бросил. Игра слишком легкая игра для меня. Ай, каванды. Оннук оннук. Дьаабанньа. Тоскование. Туох дииллэрий? Туох эрэ арена оонньоон КСК уонна читердэр суохтара уонна норм пинг японский сервердэр. Ну, КСГ КСГО вас дьэ билбэппин ону вас. CSGO CSGO не Просто чисто для рофла хоруйбутум мин дьиҥинэн. Ай, кэдэ. На дошик и шоколадку. Артем Гоголев, спасибо. Спасибо, улахан Биир мэх бердилэр. На дошик и на шоколадку дерет. Ну, конечно, дошик тиер был. Спасибо. Спасибо большое. Ну, я хотел туха барар веб-камераға барар Сама вебка, вебка ылым, он буду светить ебальником, короче, на весь экран. Бола, скорее всего. Вот. Так что, ну, это... Спасибо за поддержку. Спасибо. На сегодня. Уф, че, ладно. Бу манан түмүктүүрбүт то стриммытын. Туох тиһаныыт. Чат. Син мэни өр олордуу этэ. Син мэни өр олордуу, икки час олордуу чэ. Вот анскы стрим тумит оньон көрүм. Абаһалах оньууларгыт оньуум. Эбэтэр атын тумит оньуну булан көрүм. Вот ону курдук планнаахпын. Ну, сарсын бар болу, бар болу, бата да болу. Ким билэр. Ким эрэ тоҕо эрэ йоҕуруйар. Так. Все, ладно. Вот, такие дела. Спасибо, Карбикутюр, спасибо Кирядю, Капсепкитигар, бу курдук эмиэ стримнарга лыкар хадери. Анскы стрим, скорее всего, однюлар стримнер буолуо, так что однюлар интэригир булых на киирэ сылдьарын. Вот он донаттаабыт кытыгыр улахан махтал. Чэ, оны көрсө хадери. Пока Пока Так, уонна маны кына холла. Эти били мэмҥэ баар курдук. Ханарды. О, о, типа оннук. Эти мэм бар это вот сүтэр негр. Мо кадар оны кына барам. Гынан барам оны хүдэ Ща. Типа оны курдук. Чэ, давайте чат. Көрсүөххэ диэри. Пока, ладно.